Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no kuv tuaj txog rau lub teb chaws Laj Nyij lawm. Lub teb chaws Laj Nyij ces yog lub no na. Hmoob coob npaum li no nyob puag pem toj siab, coob kawg nkaus. Lub teb chaws no mas muab qhia tias peb cov tub lag tub lub uas peb mus nrhiav nuj nyiaj txiag peb yog tuaj txog tej teb chaws txawv txawv li no xwb os peb ib tsoom Hmoob. Muab tham qhia rau ntiaj teb na. Lub zos puag tim ub pob zeb hauv tus. Lub tuam txiv tab muaj ib ob me pom tshua zoo. Tom lub niam no ces lawv nyob ze lub no pom meej meej na. No pom tshiab tshiab, zoo nkauj tiag tiag kwv tij. Teb chaws toj siab mas nws txawv ua ib, teb chaws txawv mas nws txawv ua ib yam li. No ua lub pas dej zoo thiab, cog ib tsob txoob, ib txhij txoob zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov ntuj pom meej kawg nkaus li kwv tij na. Tej rau roob puag pem tej no ces lawv muaj kev du lug li os. Kuv hnov tus kwv tij Hmoob Amelikas tias peb nyob ntiaj teb no ces nim no ces peb no tab sis lawv mus thov cov pob pob tsuas xwb hos. Teb chaws Nyab Laj nyom no vam meej kawg nkaus, lawv ua kev thoob mus rau hav dej hav zoov tag tib si li. Cas yuav nco nyob tshav ntuj nrig, cov phab thib roob nthiab roob ncab, meej tiag tiag, sab nraud tas nrug. Txoj kev mus nrhiav noj nrhiav haus no mas mus kev deb li deb hos, mus mus twb tsis paub yus lub teb lub chaw nyob rooj teb twg tag li os kwv tij. Cov phooj ywg uas ua YouTube, tsis muaj tus hlub no ces qhov mus nrog peb ntsis teb ntsis chaw, pom deb pom dav, pom teb chaws toj siab, teb chaws hav zoov los peb ib tsoom Hmoob ib leeg tuaj li no xwb ces tsis mus ua khub ces kuv twb leeg thaij duab li no xwb twb tsis lom zem dab tsi. Kuv tuaj txoj kev no tuaj kiag no no kwv tij na. Txoj kev puag pem kab no ces kuv tuaj puag pem txoj kev no tuaj, kuv li tuaj no kuv niag tsheb tso rau nram no, uas tom Hmoob Caij lub tsheb nrad. No ces peb ho tig mus saib rau ntawm lub xav Laj Nyij na. Xav Laj Nyij ces nyob tim no. Peb xav Laj Nyij yog tim no na. Peb Hmoob ces nyob txawv li no kwv tij, kwv tij nyob chaw twg, nej pom lub teb chaws no no ces nej pab dav kiv niam tes rau kuv tshooj YouTube thiab os. Mus txog tej teb chaws txawv txawv no ces kuv li thaij los tuaj rau sawv daws saib nawb. Kuv nyob tej nrag ces tsis pom teb chaws toj siab. Yog peb cov ncig ntuj ncig teb no peb thiaj li pom teb chaws toj siab, puag pem hauv roob hauv sab uas dej txhawv hlo los xwb. Cov tub xav yog no. Hav zoov zoo nkauj kawg nkaus li. Tej tus yiag li yiag pom ntsoov tus cev ntoo zoo nkauj thiab li. Nyob puag tid na, Hmoob ua ib daim cov liaj puag nram no thiab. Ho mus thaij lawm nram no saib qhov nram no zoo cas na. Qhov no yog ib qho Hmoob tuaj thoob thiaj os. Lawv tuaj thoob thiaj lawv tuaj ntawm no lawv thiaj pom teb chaws deb deb na. Cov thuv no zoo nkauj tiag tiag. Tej tus yiag li yiag zoo nkauj npaum li no diam li. Hnub no tshav ntuj lawm, thaij duab mas pom zoo tiag tiag li lauj. Tej teb chaws zoo no ne kwv tij na, teb chaws toj siab toj ntxhab, ces nws mus zoo li no na. Tej cov liaj nyob puag nram no thiab, pom meej tiag tiag li hnub no na. Tej liaj tsau ntsuab xwb xiab zoo nkauj thiab li. Tshuav tej ntsuj zoov tim no rau puag pem hav zoov no na. Puag pem hav zoov no tab pem no tsaus tsaus pom tsis zoo lawm. Muab thaij ib qho me ntsis ib qho me ntsis rau lub ntiaj teb sawv daws pom teb chaws toj siab, kev ua noj ua haus, kev Hmoob nyob toj siab npab nauj saib ho yog nyob ua li cas ne. Lub tiaj nrag nram no zoo nyob theej thiab. Cov liaj no ntsuab ntsuab them lawm. Lawv sab tom no ces lawv ua liaj tsauj ntxov es nim no twb ntsuab ntsuab li no lawm. Nyob puag tim no, muab rub los pom ib pliag xwb na. Tib leeg tuaj tau rooj teb no mas kho siab zim os peb ib tsoom Hmoob. Ib leeg li kuv no xwb es tuaj mus tej teb chaws txawv li txawv, deb li deb, twb tsis paub yus vaj yus tsev nyob rooj teb twg li os, tej yog nyob rau sab hnub poob los nyob sab hnub tuaj lawm. Sim ua neej nyob ces txoj kev khwv nyiaj ces yog mus li no kwv tij na. Muab qhia nej tiag tiag tias leej twg muaj ib me txheeb nyiaj es pom teb pom chaw ces yog tsis tau dawb li os. Yuav mus ncig ntuj ncig teb xwb, muaj zeg ces nrhiav tau, muaj tej zeg twb nrhiav tsis tau es nws mus tu siab lag li os peb ib tsoom Hmoob. Hnub no mas tshav ntuj mas lom zem tiag tiag li los tsis muaj ib tug khub nrog kuv mus thiab. Xav mus rau ntiaj teb no es yog poj niam tsis muaj khub ua YouTube ncig ntuj no ces ho los nrog peb mus ncig ntuj es kom pom teb pom chaw. Luag tej niam muaj zoo txij zoo nkawm es luag niam thauj luag tej txij tej nkawm es luag niam mus thoob thiauj niam mus ncig ntuj ho yus tus no ces twm zeej twm kawv li no xwb es mus ces yus tib leeg mus ho los yus tib leeg los xwb, niam mus tu siab lag. Ho peb ib tsoom Hmoob ntawm lub pov roob no ces lub pov roob zoo nkauj es lawv tuaj thoob thiauj ntawm no es lawv pom ob sab teb chaws na. Tuaj tuaj tu siab zim hos. Thaij npaum li no xwb nej kwv tij na, sawv daws nyob zoo os, leej twg pom tau kuv zaj video no ces sawv daws ho pab nias nias tes đăng ký caum caum kuv thiab, kuv ncig ntuj ncig teb kuv pom twg zoo no los kuv muab thaij los rau lub ntiaj teb sawv daws ho pom thiab ho tau saib. Cov nyob toj siab lawm ces nws pom rau teb chaws toj siab xwb, ho cov chaw qis pom teb chaws chaw qis xwb. Peb cov niag thoob thiauj, peb cov niag mus du lịch mus nrhiav noj nrhiav haus no ces peb thiaj li pom lub teb lub chaw deb dav, qhov zoo qhov phem, qhov toj roob hauv pes, pob zeb pob tsuas li cas los peb thiaj li pom meej thiab peb thiaj pom tag xwb. Thov cov me kwv tij nej ho pab nias nias tes thiab đăng ký caum caum kuv tshooj YouTube no thiab na. Ua sawv daws tsaug li no, sawv daws nyob zoo ntawm lub teb chaws laj nyim no na.